Kabylie. En direct, en direct. Vive la Kabylie. En direct. Yiwen umeslay a Mass. Vive la Kabylie. Yiwen umeslay a Mass. Ass-agi, ulac win ara yinin i wayeḍ anṣuf, imi aql-aɣ yiwen-nneɣ, d aɛeggal n yiwet n twacult, tawacult taqbaylit, tawacult iteddun ɣer zdat, tawacult ara tt-id-yawin. Tanemmirt-nwen. Vive la Kabylie. A Ḥusin. Ass-agi d ass n tlelli, d ass n 20 n yebrir i ibeddyen tamuɣli i Yimaziɣen di 80. Ass-agi tamurt n Leqbayel ad tbeddel tamuɣli i yiman-is, u ad tbeddel tamuɣli i yegduden akk imaziɣen i yellan di Tferka Ugafa. Ass-agi ilaq tadukli, la fraternité, l'unité, la détermination. Que Dieu nous protège. Que Dieu nous protège. Tanemmirt-nwen. Ass-agi takli, aql-aɣ dans un moment ad tebdu tikli. D ass n umezruy, d ass anda ara d-nini i tmeɣrasin d imeɣrasen yeɣlin ɣef tlelli-nneɣ, si Faḍma n Sumer ama d wid n tefsut taberkant, d akken idammen-nwen ur ttruḥun ara am tadra yečča yilef.